Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv nrog txog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab lub sij hawm no kuv tau rov qab los ntsib peb ib txhua leej txhua tus dua. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no kuv coj peb los mus saib txog xov xwm hais txog ntawm lub teb chaws Lav Xias thiab lub teb chaws Ukraine tej kev kub ntxhov nyob rau hnub no seb tej xov xwm tawm tuaj yuav hais li cas rau peb tau paub thiab mloog ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xov xwm kuj tau qhia paub hais tias nyob rau ntawm cov tub rog Ukraine lawv mus nrhiav tau ib lub dav hlau uas nws yog cov Ki-52. Nyob rau ntawm cov Ki-52 ntawm no nws yog cov uas muaj ob tshooj kev cua, yog cov dav hlau tua rog, yog lub uas lub teb chaws khav thiab qhuas tshaj plaws hais tias nws yog lub uas zoo tshaj. Nyob rau hnub no lawv kuj mus nrhiav tau tsis paub hais tias nws poob thaum twg los lawm. Nyob rau tus lej uas nyob rau ntawm nws ib sab ntawd yog 43. Yog li ntawd nyob rau ntawm cov tub rog nws muaj txoj kev uas zoo siab kawg nkaus. Yog hais tias yuav nqes peev ua ib lub dav hlau zoo li no, nws yuav tsum yog 65 lab dollar. Yog li ntawd nyob rau lub ntawm no poob ces nws twb yog poob li 65 lab dollar lawm. Nyob rau ntawm lub teb chaws Lav Xias lawv tsis tau hais li cas tawm tuaj, tiam sis nws kuj nyuam qhuav yog poob tsis ntev no xwb. Nyob rau hnub tim 22, 12 hlis 2022, nyob rau lub teb chaws Lav Xias tseem tua tej cruise missile los rau tej kamikaze tuaj mus rau ntawm lub teb chaws Ukraine. Nyob rau ntawm peb lub nroog ntawd kuj tsis muaj txoj kev ploj kev tuag, tiam sis nyob li xov xwm kuj tau qhia paub hais tias tuaj mus txog rau tej vaj tej tsev thiab tuaj mus rau tej niam txiv pej xeem, muaj cov tau raug mob nws yog li peb leeg. Nyob rau ntawm peb tus tib neeg ntawd muaj ib tug nws yog ib tug me nyuam nws muaj 10 lub xyoo, uas yog nws tau raug cov mos txwv no tua tuaj txog. Muaj ib lub nws ya tuaj txog rau ntawm ib lub tsev uas yog yav thaum ub lawv yeej tau ua ib lub qhov ntxev nyob rau ntawd uas yog muag thoob plaws rau hauv lub teb chaws Ukraine thiab tseem tau xa mus muag rau ntawm lub teb chaws Lav Xias tib yam nkaus. Yog li ntawd thiaj li tau raug ib lub mos txwv lub dav hlau uas tsis muaj neeg tsav ntawd tuaj mus txaug nyob kiag rau qhov chaw ntawd. Nws kuj yog ib qho uas zoo kawg nkaus, thaum ntawd tsis muaj pej xeem thiab tsis muaj cov tswv nyob rau hauv thiab tsis muaj tib neeg tuaj ua hauj lwm nyob rau hauv lawm, tau raug lub kub tuam txhab nyob rau qhov ntawd. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xov xwm kuj hais txuas ntxiv hais tias nyob rau ntawm Khalalov cov tub rog thiab nrog rau ib co tub rog nyob tsis deb tsis ze nyob rau ntawm ciam teb Belarus los mus rau ntawm teb chaws Ukraine. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no kuj tau muaj cov phom loj tua mus nyob rau thaj chaw ntawd. Lawv kuj tau qhia paub hais tias muaj ib co cuab yeej ua tsov ua rog yog Khalalov cov tub rog los mus rau Lav Xias cov, lawv tau tua raug puas tsuaj puas ntsoog thiab raug zoo kawg nkaus. Nyob rau tom qab ntawd tsis muaj dav hlau ya tuaj pem Belarus tuaj lawm, sawv daws kuj nyob ntsiag to tsis paub hais tias yog vim li cas. Tsis tas ntawd xov xwm kuj hais txuas ntxiv hais tias nyob rau ntawm koog pov txwv yav tag dhau los yeej muaj niam txiv pej xeem nyob thaum uas lub teb chaws Lav Xias txeeb tau thiab thim rov qab. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no xov xwm kuj hais txog ntawm lub koog pov txwv nab ntawd kuj tau qhia paub hais tias nyob rau tam sim no koog pov txwv nab ntawd lawv mus tshawb fawb tej ciam phom mos txwv thiab tej ciam phom uas lawv twb muab xub cuab ua ntej nyob rau hauv thiab tej ciam phom uas tau tua puas tsuaj puas ntsoog tag lawm los tseem nyob ua pawg lug nyob rau hauv. Nyob rau tam sim no yog hais tias tus pej xeem twg nws tsis ntshai ces nws yeej mus nyob tau rau hauv. Nyob rau tam sim no tsis muaj tej mos txwv los yog tej nplaum uas lawv tau muab cuab tseg rau hauv lawm, lawv yeej tau muab yaws tas huv tib si lawm, tiam sis nws tseem muaj qhov uas tshiab thiab txaus ntshai, twb vim yog tej cuab yeej qub ua tsov ua rog tseem nyob pawg lug rau ntawm ntau ntau thaj chaw, lawv tseem tsis tau ntxaig tau cov ntawd tawm. Tsis tas li ntawd tseem muaj tej teeb meem uas tshwm sim nyob rau hnub 20 lub 12 hlis 2022 nyob rau lub teb chaws Lav Xias ib txoj kev tsheb nqaj tau raug tua, vim yog hais tias tau raug Ukraine cov drone uas tsis muaj tib neeg tsav tua tuaj. Nyob rau ntawm cov dav hlau no lawv tsuas yog lam muab tis hu hais tias dav hlau xwb, tiam sis nyob rau ntawm lub taub hau nws muaj cov mos txwv uas yog nyob rau lub dav hlau uas tsis muaj tib neeg tsav ntawm no, thaum uas tso mus lawm nws yeej tsis rov qab los li lawm. Nws yuav mus kom txog thaj chaw ntawd thiab kom txaus lub hom phiaj, yuav tsum yog lwm yam los txais nws kom poob xwb. Tsis tas li ntawd nws yuav mus kom txog lub hom phiaj uas lawv twb muab teem tseg cia ntawd lawm. Yog li ntawd nws kuj tau mus txog rau ib txoj kev tsheb nqaj nws tau puas tsuaj puas ntsoog tag huv tib si. Nyob rau tej xov xwm tau tshwm sim nyob rau lub sij hawm no yog thaum 2 moos yav tsaus ntuj uas yog hnub 20 lub 12 hlis 2022. Tsis tas li ntawd xov xwm kuj hais txuas ntxiv hais tias nyob rau ntawm lub nroog Kyiv uas yog nyob rau ntawm lub teb chaws Lav Xias ib yam thiab tau muaj txoj kev kub toj kub peg thoob plaws rau txhua lub qhov chaw uas yog txhua koog hav zoov kuj yog tau kub loj kawg nkaus. Nyob rau tam sim no tsuas yog pom ncho pa lug lawm xwb, kuj tsis paub hais tias tej teeb meem no tshwm sim tau li cas. Lawv yeej tsis pom muaj dab tsi ya tuaj, Tiam sis tos pom xwb yeej tau kub hnyiab ncho pa lug li no lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xov xwm kuj hais tsuas ntxiv nyob rau ntawm lub teb chaws Ukraine thiab lub teb chaws Lav Xias. Nyob rau lub teb chaws Lav Xias txoj kev ploj kev tuag, Lav Xias tuag 99,740 tus nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no tau tuag 510 leej ntxiv. Nyob rau li ntawm tej tsheb ua tsov rog pib kev tsov rog thaum hnub 24 lub 2 hlis ntuj 2022 uas yog los txog rau tam sim no, nws muaj txog li ntawm 3002 lub tej tsheb ua tsov ua rog, tiam sis nyob rau hnub no muaj xya lub tsheb ua tsov ua rog tau raug tua los ntawm cov tub rog Ukraine. Cov FPV nyob rau hnub no lawv kuj tua tau yog li tsib lub ntxiv. Tag nrho tej kev puas tsuaj puas ntsoog txij thaum ua tsov ua rog los yog 5979. Nyob rau hnub no cov phom loj lawv tua tau yog 12 tsab. Tag nrho tej kev tau puas tsuaj puas ntsoog yog 1972 tsab lawm. LAOS nyob rau hnub no lawv tua tau yog ob tsab. Nyob li cov phom ntawm no yog cov uas tua tau moog lawm tsheej ntsau, uas yog tua tau plaub lub los yog rau lub ua ib ntsau ntawd. Yog li ntawd nyob rau hnub no lawv kuj tua tau yog ob tsab puas tsuaj puas ntsoog tag lawm. Tag nrho yog 412 tsab tau puas tsuaj puas ntsoog pib thaum ua tsov ua rog los lawm. Tsis tas li ntawd cov cuab yeej uas txais saum nruab ntug uas nws yog cov 212, tiam sis nyob rau hnub no tsis tau muaj ib tsab puas ntsoog li. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm cov dav hlau ua tsov ua rog tag nrho huv tib si yog 281 lub. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no tau muaj ib lub poob ntxiv lawm. Nyob rau ntawm cov dav hlau kev tshuab yog 276 lub. Tsis tas li ntawd nyob rau hnub no tau muaj ib lub poob lawm. Nyob rau ntawm cov drone kamikaze tag nrho huv si yog 1688 lub. Cov drone mos txwv ntawd nyob rau hnub no tau raug txais poob yog yim lub. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm cov khoj me xaum uas yog mos txwv uas yog nyob rau hnub no yog 653, tiam sis tsis muaj ib lub raug txais poob li. Yog li ntawd cov nkoj tseem yog 16 lub li qub. Nyob rau cov tsheb uas xa khoom noj khoom haus thauj tub rog thiab thauj mos txwv nyob rau hnub no kuj yog tua tau cuaj lub lawm. Tag nrho yog 4608 lub uas yog cov tsheb xa tej khoom noj khoom haus kuj tau raug tua puas tsuaj puas ntsoog tag huv si lawm. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tsis tas li ntawd nyob rau nag hmo kuj yog xws li hais tias cov tub rog uas nyob rau ntawm xeev Ukraine lawv kuj tau cov phom pab nyob rau ntawm Amelikas, yog cov tsheb uas mus ua tsov ua rog tsis muaj tib neeg tsav nyob rau hauv. Nyob rau cov tsheb ntawd nws yog cov uas muaj ciam phom nyob nrog rau hauv uas nws txawj tua thiab txawj zam huv tib si, thiab nws kuj paub lawm hais tias qhov twg muaj tub rog nyob thiab tsis muaj nws kuj paub tua huv tib si. Nyob rau tam sim no Amelikas tau pab cov ciam phom ntawd ntau tuaj kawg nkaus, Ukraine yuav mus tua Lav Xias lawm. Yog li ntawd Ukraine cov tub rog yuav mus tshom Putin yam li tsis ntshai lo li. Lawv muab cov tsheb phom uas tsis muaj neeg tsav ntawd mus tua ua ntej kom cov tub rog ntawm sab Lav Xias lawv ntshai lawv khiav tawm, ces cov tub rog ntawm Ukraine mam li lawv qab mus tshom Putin thiaj li yuav tshom tau yooj yim. Nyob rau tam sim no lawv kuj siv lub tswv yim no yuav mus tshom Putin nyob rau hnub no lawm, tiam sis cia nyob rau li ib ob hnub ntawm no saib lawv puas tshom tau Putin li ib yam li cov tub rog Ukraine no tau hais tseg. Tsis tas li ntawd Amelikas tseem pab cov dav hlau uas ya saum nruab ntug uas hnov lub suab xwb yus ntsia los yeej tsis pom li. Nyob rau tam sim no Amelikas tau pab cov ntawd li xya yim lub lawm. Yog li ntawd Ukraine kuj tau cov cuab yeej uas zoo kawg nkaus lawm, lawv yuav tsis ntshai leej twg pom thiab leej twg paub, txawm hais tias pom thiab paub los lawv yeej ua tsis tau li cas, vim yog hais tias lawv tej ciam phom twb tua moog tsis deb, lawv tej ciam phom yog tej uas twb tsis ncaj, tua moog los yeej tsis txaus li. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Ukraine tau muaj cov phom uas zoo heev, tua qhov twg ces txaus rau qhov ntawd xwb. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Ukraine kuj tau tuaj mus tshom Putin, tiam sis kuj tsis tau paub hais tias cia ib ob hnub ntawm no mus saib lawv yuav tshom li cas thiab puas yuav tshom tau. Nyob li Putin nws kuj muaj cov tub rog uas nws keej thiab tiv thaiv Putin, tsis pub kom leej twg tshom tau Putin ib yam nkaus thiab. Nyob rau tam sim no cov tub rog txoj kev sab laj lawv yuav ua kom tej kev tsov rog no xaus mus, lawv yuav tsis pub kom ob lub teb chaws no muaj kev sib ntaus sib tua ntxiv lawm. Yog li ntawd tau ob peb hnub no kuj yog qhov uas kub kawg nkaus, ntau lub teb chaws kuj tsis xav kom ob lub teb chaws no sib tua ntxiv lawm. Yuav ua rau tej niam txiv pej xeem tau ntsib txoj kev txom nyem. Yog li ntawd nyob rau ntawm cov tswv yim no yog Amelikas thiab NATO thiab Ukraine lawv tej tswv yim, lawv yuav nrhiav Putin ntes, vim rau qhov tias yog Putin nyob ntxiv ces yeej tseem sib ntaus sib tua mus ntxiv. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav mus nrhiav Putin ntes kom tau. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xov xwm nyob rau lub sij hawm no kuv tsuas coj peb los xaus li no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm zaj xov xwm tshiab lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.